santil hu lish holomil qatzol bal chiru ligutana inashye jun kanjel jo reli Crist. Nashye qelihu 1 Corintios capítulo 4 versículos 1-2. Jokan utan chesh nawak chish junileb naqla osh mos li Crist ut taqlam ilochik angelak chirisheb lish muqmuqil ka ush li Dios li na ahman krurik ineblak angel haan naqtika qeb lish chol. Yokuchak chi atinak chirish li hachinki ibchi sali igles manak lish taqingil junak lak kamulbe uchk ebal nung tajenak kuchishlo al sashnaah naqtaqakeraq chishqunililo al rele qaqwa Dios shqabichaq chiruli gudan ekwer naqtojmajino kokik naqnakuanklina lebain nakuankli hachinki ib nakuankli shkoxlankil naqyoko chishtaqingil junak laqkamulbe sali igles manak ani junak chik utnashche salihu 1 Corintios 2:16 abanan lao kuankshka ush li Crist qikin utchanrulishka ush li Crist utchanrulishka ush li Crist utparkwanaan hain marena atinak chirishaqwi tlichanchaqruna koxlak manak chishqunili nashbanuchaq liqaqwa Jesus sajunchik li atin laqpabanel tentota kulaq chikoxlak ho naqna koxlak chaq liqaqwa Jesus koxlak chirisheb li juntesal abana naqanaw naqain moko yalaqa banuta ch'aqaqwi ishbanunkil salish ruchi chocheb chaq eblaj griego uteblaj romano junelik kwan likyaloku sashyanqe ebli nekeraj jolomin rehebli tenamit eblishnin qaleb ruaj ka ushlanel eblishnin qaleb ruwin klinike nalebak klinike tsilok ho akwi eblaj kamol besa ebli babal ut chanchanaq chishjunil likib ruaj nalebain likyaloku kakwi haan likwan sashch'ole eblaj Corinto nekeshkoxlanaq ho ka'anaqwi na ushmank salipabal naraj nashye naqane tik nung tajenaq linaleb re li ruchich'och ke roksi sali igles utyokeb chishbanunkil reheb ut tojxiwxiw akwi rilbale uchbanunkil linaleba inseblaqakutankilanaqkwan ho chaq sali igles aran Corinto ho akwi salish igles eblaj Filipos kuan kakwi li hachink ib maremoko ashalna balta chanchanchaq sashtianqe beblaj Corinto abalinash kutchiqu li hu Filipenses capítulo 2 versículos 1-8 naqlik angel li nashbanu junaq laqpabanel Ángel runaq kanab shkoxlankil rib junaq ut tixkanab li qetqetil ut li ratawankil li yalkaqwi re junaq sashnaaj an shbanunkil ain chirisheb li juntesal sikbal li usilal reheb li juntesal jo tzaqal li kishbanu chaq li qaqwa Jesus ut li atin li angeli ni kishbanu laqpabanel nashkam chaq sali qaqawsh li nalebain naqla oho ajten re li qaqwa Jesus manaqla o li shmos li qaqwa Jesus shqabi chikanan shqatzol chikanan naqinka us ka'chankil uchtaqenkileb eblaj k'amol beh salipabal sashnajan qak'eqban li qilobal kajkwirikin li qaqwa Jesus salihu 1 Corintios capítulo 4 versículo 1-2 li apóstol Pablo na atinak chirisheb eblaj k'angel chan jo ajkwi li neke jolomink chan lish k'angel li qaqwa Dios naraj nashche naqsalish k'angel li qaqwa Dios kuankeb li sheshaqabank chi jolomink re chishjunil junaq li k'angel manaqsash ben jalanebchik li poyenam hain naraj nashche naqmaka qelao naqchishjunil ban re li qaqwa Jesus Nakuaxkuts bali nashche qeli hu Filipenses capítulo 2 versículos 5-6 li na'leb li kikuan krikin li Cristo Jesus hanakwi chikuan qerikin haan ustakuan xyosilal aban inga kishkoxlash k'ulankil kahkwi choqre li kuan chijunta etrikin li Dios kishma kaiban rib sashchuam kishkam rib kama junaq mosej kishkam qach'och'el qasululel utchanchan qechkuinqilal naq kishk'utrib kishkubsirib utkipabank tujretal salishkamik halishkamik chiru cruz utarin kwan lishnimal ruli qatzolbala onaqkwan kuinaqachie naqla ora lashk'ajoli qaqwa Dios tentona taqabanuli qak'angel jo naqshbanu chaq li qaqwa Jesus shmak'ainkil qibla'o utsashnajan shkoxlankil lishsikbali chabil choqreheb li juntesal shrabaleb li juntesal koxlak uchbanunkil chishjunil jo naqnashbanu chaqan
renak li rahomain lochloq manak yoq ut toruk shkut besinkil chiruli ruchi George atkas kuisin kahkui li rahom li nahalok re li ruchi George ayal tashaqaq eje qahun qalchish banun kile qak angel utshnau bal naqchish khunil naqabanu chokre li qakwa Dios li Dios chosop desin qakwe nakatkuy beni sajun chikli qak angel